بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فهذا هو المجلس الرابع والثلاثون من مجالس القراءة والتعليق على كتاب أجوبة الشيخ صالح الفوزان عن مسائل الكفر والإيمان، وانتهينا من الباب الخامس بحمد الله تعالى، ونبدأ الليلة إن شاء الله بالباب السادس، وهو حكم المعطل للشرع والحاكم بغير ما أنزل الله. نعم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحbihi ajma'in, amma ba'd. Insyaallah kita akan melanjutkan kembali kitab atau qiraah dan ta'liq terhadap kitab Ajwibah Syekh Shalih Al Fauzan an Masail Kufri wal Iman, di mana kita sudah sampai kepada majelis ke-34 dan kita telah menyelesaikan alhamdulillah bab ke-5. Dan kita akan melanjutkan bab ke-6, yaitu hukum yang menta'til, yang meniadakan syariat, dan hukum bagi seorang hakim yang berhukum dengan selain apa yang Allah turunkan. Nah, نعم. قال الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: حكم من حكم بغير ما أنزل الله. قال الله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. هذه الآية الكريمة أن الحكم بغير ما أنزل الله كفر، وهذا الكفر تارة يكون كفرا أكبر ينقل عن الملة، وتارة يكون كفرا أصغر لا يخرج من الملة، وذلك بحسب حال الحاكم، وذلك بحسب حال الحاكم. فإنه إن اعتقد أن الحكم بما أنزل الله غير واجب، هذه حالة، هذه واحد ذكر هنا الحالة الأولى. فإنه إن اعتقد أن الحكم بما أنزل الله غير واجب وأنه مخير فيه، أو هذه حالة ثانية، أو استهان بحكم الله أي استخف به والعياذ بالله، هذه حالة ثانية. والثالثة: واعتقد أن غيره من القوانين والنظم الوضعية أحسن منه، هذه حالة ثالثة. أو مساويا له، هذه رابعة. أو أنه لا يصلح لهذا الزمان، هذه حالة خامسة. وسيذكر حالة سادسة، قال: أو أراد بالحكم بغير ما أنزل الله استرضاء الكفار والمنافقين، فهذا كفر أكبر، أي جميع ما تقدم. هذه الحالات الست كلها كفر أكبر، يقول الشيخ. ثم قال: وإن اعتقد وجوب الحكم بما أنزل الله وعلمه في هذه الواقعة، يعني عرف حكم الله في هذه الواقعة وعدل عنه تركه، مع اعترافه بأنه مستحق للعقوبة، فهذا عاص ويسمى كافرا كفرا أصغر، ويسمى كافرا كفرا أصغر. أي كلام الشيخ في هذه الحالة الأخيرة، أي كان ملتزما بالشرع، أي كان ملتزما بالشرع حاكما بشرع الله عز وجل في الجملة، ملتزما له، يكون ملتزما له حاكما به في الجملة، لكنه حكم بغير ما أنزل الله في واقعة مفردة أو نازلة أو قضية أو مسألة، وفي نفس الوقت كان معتقدا لحرمة ذلك، لحرمة حكمه بغير ما أنزل الله في هذه الواقعة المعينة، ولأسباب منها مثلا لشهوة أو لرشوة أو لإيذاء شخص. قال الشيخ: فهذا عاص ويسمى كافرا
كفرا أصغر. أي في هذه الحالة الأخيرة التي ذكرها لا يكفر الكفر الأكبر الذي يخرجه عن الملة. نعم. Berkata Saleh Al-Fauzan hafizahullah, hukum orang yang berhukum selain apa yang Allah turunkan. Allah Ta'ala berfirman, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Barang siapa yang tidak berhukum dengan apa yang Allah turunkan, maka mereka adalah orang-orang yang kafir. Surat Al-Maidah ayat 44. Di dalam ayat yang mulia ini, bahwasanya hukum dengan selain apa yang Allah turunkan itu adalah kekafiran. Dan kekufuran di sini bisa jadi kufur akbar yang mengeluarkan dari agama, dan terkadang bisa jadi kufur asghar yang tidak mengeluarkan dari agama. Tentu hal ini sesuai dengan keadaan si hakim. Nah, maka keadaan yang pertama adalah apabila dia meyakini bahwasanya hukum dengan apa yang Allah turunkan itu tidak wajib. Ya. Kemudian kondisi berikutnya, atau dia diberi pilihan, maksudnya mau memutuskan hukum dengan yang Allah turunkan baik, nggak apa-apa. Ini misalkan dia beranggapan seperti itu, mukhayyarun fi. Atau dia melecehkan, ya, istihana bi hukmillah, ya, melecehkan, meremehkan hukum Allah. Ini ketiga, ya, hal ketiga. Kemudian hal berikutnya, atau dia meyakini, ya, bahwasannya selainnya, ya, selain hukum Allah di antara perundang-undangan yang dibuat itu lebih baik darinya, ya, atau sama dengannya, ya, atau tidak layak untuk zaman ini, ya, atau dia bermaksud dengan hukum dengan selain apa yang Allah turunkan itu untuk membuat keridhaan orang-orang kafir dan orang-orang munafik. Maka hal yang disebutkan tadi, ya, ada 6, ini merupakan kufur akbar, ya, merupakan kufur akbar yang mengeluarkan dari agama. Dan ada satu keadaan, ya, apabila dia meyakini wajibnya hukum dengan apa yang Allah turunkan, ya, dan dia mengetahui dalam kasus ini hukumnya ini misalkan, namun dia melenceng darinya, disertai dia mengakui bahwasanya dia berhak untuk mendapatkan hukuman, maka dia maksiat, maka dia disebut kafir dengan kufur asghar. Tentu yang seperti ini maksudnya adalah seorang hakim yang secara umum beriltizam dengan syariat Allah, namun dalam masalah tertentu, dalam qadiyah, dalam kasus tertentu, ya, dalam keadaan tertentu, misalkan dia melenceng dari hukum Allah, ya, karena misalkan riswah, dia disogok, atau karena ingin istilahnya memadaratkan orang lain, ya, atau misalkan karena perkara-perkara lain yang sifatnya duniawi, ya, maka yang seperti ini dia berdosa tidak sampai kafir. Kalau tadi dia meyakini hukum Allah itu yang wajib, kemudian dia meyakini bahwasanya dia berhak mendapatkan hukuman, namun dia melenceng. Namun pada saat yang bersamaan sebenarnya dia beriltizam dengan hukum-hukum Allah yang lainnya. Ya, cuma dalam kasus tersebut saja dia melenceng karena ada alasan-alasan yang disebutkan tadi, misalkan bisa jadi karena ingin memadaratkan orang lain, atau karena riswah, ya, karena disogok, ya, dan yang semisalnya. نعم. وذكر هنا حالة وهي تتعلق بالعلماء المجتهدين. قال: وإن جهل حكم الله فيها، أي في هذه القضية الشرعية، يعني أفتى فيها أو حكم فيها وهو قاض، لكن قاض
لكنه يكون من القضاة الجهال الذين لا يعرفون الأحكام الشرعية. قال: وإن جهل حكم الله فيها مع بذل جهده. هنا يتكلم، معذرة، يتكلم عن العالم وليس الجاهل، يعني الذي يكون له مكنة وقدرة على معرفة الأحكام الشرعية، هذه من القضاة العلماء والعلماء المجتهدين. قال: وإن جهل حكم الله فيها مع بذل جهده واستفراغ وسعه في معرفة الحكم وأخطأه، فهذا مخطئ له أجر على اجتهاده وخطأه مغفور. إذن الكلام هنا عن العالم المجتهد الذي له مكنة ومعرفة بالأحكام الشرعية، وهو يستطيع استخراج الأحكام، لكنه أخطأ، اجتهد فأخطأ، أراد الحق لكنه لم يصبه، فهذا له أجر على اجتهاده ولا إثم عليه، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحاكم إذا حكم وأصاب فله أجران، وإن أخطأ فله أجر واحد. نعم. Baik, kemudian ada keadaan yang lain. Ini sebetulnya keadaan bagi mujtahid. Bagi seorang mujtahid, ya, tentu dalam perkara yang sifatnya ijtihadiyah. Ya, apabila dia jahil hukum Allah di dalam permasalahan tersebut, ya, padahal dia sudah bersungguh-sungguh mengerahkan upayanya untuk mengetahui, ya, kemudian dia tetap keliru. Ini berbicara tentang mujtahid. Maka tentu dia keliru, tapi dia tetap dapat satu pahala atas ijtihadnya dan kekeliruannya diampuni. Nah, ini kondisi bagi mujtahid yang dia sudah berusaha mengetahui hukum Allah dalam permasalahan tersebut dan tujuannya hak, namun tidak kena kepada yang hak tersebut, malah dia jatuh kepada kekeliruan, maka dia dikatakan keliru, namun kesalahannya diampuni dan dia mendapatkan satu pahala atas ijtihadnya tersebut. Nah, نعم. قال الشيخ: وأما الحكم في القضايا. الآن سيذكر حالة أخرى من حالات الكفر الأكبر. نحن تقدم لدينا 6 حالات من الكفر الأكبر، هذه حالة سابعة، حالة سابعة يكون فيها الحكم من الكفر الأكبر الذي يخرج عن الملة. قال: وأما الحكم في القضايا العامة، يعني التغيير الكامل للشريعة. وأما الحكم في القضايا العامة فإنه يختلف. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى: فإن الحاكم إذا كان دينا لكنه حكم بغير علم. سيذكر هنا ابن تيمية حالات. فإن الحاكم إذا كان دينا لكنه حكم بغير علم، أي اجتهد، المقصود هنا اجتهد وهو ليس أهلا للاجتهاد، بخلاف الذي تقدم هو أهل للاجتهاد لكنه أخطأ. هنا يدخل في هذه القضايا الشرعية وهو ليس أهلا للاجتهاد، ليس أهلا للاجتهاد. قال: كان من أهل النار، كان من أهل النار، وليس المقصود هنا الكفر الأكبر، ليس المقصود هنا الكفر الأكبر، لكنه قد يجره إلى الكفر الأكبر. يعني شخص جاهل ويتكلم في دين الله عز وجل ويفتي ويقضي للناس في القضايا الشرعية ويخطئ، فهذا ليس معذورا، هذا آثم. نعم. قال ابن تيمية: وإن كان عالما لكنه حكم بخلاف الحق الذي يعلمه كان من أهل النار. أيضا هذا من الكفر الأصغر الذي تقدم معنا، هو حاكم شرعي يحكم بشرع الله في الجملة، ملتزم بشرع الله في الجملة، لكنه حكم بغير ما أنزل الله في الواقع والنازلة،
لرشوة أو شهوة لحظ دنيا إلى غير ذلك كان من أهل النار، أي المقصود هنا من الكفر الأصغر. قال ابن تيمية: وإذا حكم بلا عدل ولا علم، يعني لا له علم ولا عدل، حكم بغير ما أنزل الله وهو أيضا جاهل، ليس من أهل الاجتهاد، أولى أن يكون من أهل النار. نعم. ثم قال ابن تيمية كلاما مهما، قال: وهذا إذا حكم في قضية معينة لشخص، أي في قضية معينة وهو ملتزم للشرع. وهذا إذا حكم في قضية معينة لشخص. وأما إذا حكم حكما عاما في دين المسلمين فجعل الحق باطلا والباطل حقا والسنة بدعة والبدعة سنة والمعروف منكرا والمنكر معروفا، ونهى عما أمر الله به ورسوله وأمر بما نهى الله عنه ورسوله، فهذا لون آخر. إذن هنا هذه مسألة عظيمة، فهذا لون آخر يحكم فيه رب العالمين، أي هذا لله، هذا لله عز وجل، هو جعل نفسه بمنزلة الإله والعياذ بالله. قال: يحكم فيه رب العالمين وإله المرسلين مالك يوم الدين الذي له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إذن هنا الذي يظهر من كلام ابن تيمية، وسيأتي أيضا مزيد من ذلك التفصيل، أنه هذا من الكفر الأكبر الذي يخرج صاحبه من الملة. نعم. Baik. Ada keadaan yang lain di sini yang disebutkan oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah. Ya. Adapun memutuskan hukum, ya, di dalam perkara-perkara yang sifat umum, ya, maka itu berbeda. Ya. Nah, berkata Syekhul Islam Ibn Taimiyah dalam Majmu' Fatawa, apabila seorang hakim walaupun dia dayinan, mutadayyin, artinya orang yang agamis, akan tetapi dia memutuskan hukum tanpa ilmu. معذرة فقط أريد أن أنبه، كلمة دين في كلام ابن تيمية المقصود من كلامه أنه ملتزم بالشريعة، هذا قصده. دين أي ملتزم بالشريعة. نعم. Jadi apabila seorang hakim itu dayinan tadi, ya, agamis dan iltizam dengan hukum syariah, akan tetapi dia memutuskan hukum tanpa ilmu, maka dia termasuk ahli neraka. Nah, dan apabila dia alim, ya, dia mengetahui ilmunya, akan tetapi dia memutuskan hukum menyelisih kebenaran yang dia ketahui, maka dia termasuk ahli neraka juga. Ya, dan apabila dia menghukumi tanpa adil dan tanpa ilmu, maka lebih layak lagi dia termasuk ahli neraka. Ini yang disebutkan di sini adalah contoh kufur-kufur kecil, ya, kufur asghar. Nah, maka wahada idza hakama fi qadiyah muayyanah li syakhs. Namun ini berlaku di dalam pemutusan hukum dalam kasus tertentu untuk orang tertentu. Ya, jadi yang sifatnya kasuistik, ya. Nah, adapun apabila dia menghukumi hukum yang sifatnya umum yang berkaitan dengan agama kaum muslimin, sehingga dia menjadikan hak sebagai kebatilan dan batil sebagai kebenaran, dan sunnah dijadikan sebagai bid'ah, dan bid'ah dianggap sebagai sunnah, dan yang ma'ruf dianggap sebagai yang mungkar, dan yang mungkar dianggap sebagai yang ma'ruf, ya, dan dia melarang dari apa yang Allah perintahkan dan Rasulnya, dan dia memerintahkan kepada apa yang
dilarang oleh Allah dan Rasulnya, maka ini tentunya warna yang lain, berbeda dengan yang tadi disebutkan. Yang hal tersebut itu adalah wewenang Rabbul Alamin, ya, dan Ilahul Mursalin, Malik Yaumiddin, ya, yang menguasai hari pembalasan. Yang baginya lah segala puji di dunia dan di akhirat. Dan hanya miliknya lah hukum, dan hanya kepadanya lah kalian akan kembali. Ya. Nah, kemudian huwallazi arsala rasulahu bil huda, dialah yang mengutus rasulnya dengan ilmu, dengan huda, wa dinil haq, dan agama yang hak prakteknya, liyudhhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Untuk dimenangkan di atas, ya, seluruh agama, walaupun dan cukuplah Allah sebagai saksi. Nah, نعم. وقال أيضا يعني ابن تيمية، الآن الكلام هذا كله للشيخ صالح الفوزان، هذا كله أنا نقلته من كتابه عقيدة التوحيد، فهذا الكلام كله ينقله الشيخ الفوزان، يعني يتكلم و يعني يورد كلام ابن تيمية وغيره من العلماء. فأورد كلام ابن تيمية وقال أيضا يعني ابن تيمية: لا ريب أن من لم يعتقد وجوب الحكم بما أنزل الله على رسوله فهو كافر، فمن استحل أن يحكم بين الناس بما يراه هو عدلا من غير اتباع لما أنزل الله فهو كافر، فإنه ما من أمة إلا وهي تأمر بالحكم والعدل، وقد يكون العدل في دينها ما يراه أكابرهم، بل كثير من المنتسبين إلى الإسلام يحكمون بعاداتهم. منتسبين إلى الإسلام لا يعني أنهم مسلمون، فقط ينتسبون إلى الإسلام. هذه من عبارات ابن تيمية التي يأتي بعض المرجئة ويأخذونها ويحكمون بإسلام المشركين والكفرة. قال: بل كثير من المنتسبين إلى الإسلام يحكمون بعاداتهم التي لم ينزلها الله كسواليف البادية، يعني عادات من سلفهم، من عندهم عادات قديمة من الآباء والأجداد وبقوا عليها، أحكام جاهلية، وكانوا الأمراء المطاعين، أي الناس يرجعون إليهم في الأحكام، لا يرجعون إلى الكتاب والسنة، ويرون أن هذا هو الذي ينبغي الحكم به دون الكتاب والسنة، وهذا هو الكفر، يعني الكفر الأكبر. هذا هو الكفر، يعني الكفر الأكبر، لأن الكفر هنا يعني قاله ابن تيمية معرفا بأل، وهذا هو الكفر الأكبر. نعم. قال: فإن كثيرا من الناس أسلموا، يعني دخلوا في الإسلام، قبلوا الإسلام ابتداء، ولكن لا يحكمون إلا بالعادات الجارية التي يأمر بها المطاعون، يعني كبراءهم ورؤساؤهم الذين يحكمون بالعادات الجاهلية. قال: فإن كثيرا من الناس أسلموا ولكن لا يحكمون إلا بالعادات الجارية التي يأمر بها المطاعون، فهؤلاء إذا عرفوا أنه لا يجوز لهم الحكم إلا بما أنزل، يعني إلا بما أنزل الله، فلم يلتزموا ذلك. هنا هذا ضعوا تحته خط، هذا هو الفارق في هذه المسألة. وقبله أيضا هذا شرط، فالالتزام قيد والعلم شرط في هذه المسألة. لماذا العلم شرط في هذه المسائل؟ لأن يا أخوة هذه المسائل لا تعرف إلا عن طريق النصوص الشرعية، لا تعرف إلا عن طريق النقل. الأحكام الشرعية الدينية هذه لا تعرف بالفطرة ولا تعرف بالعقل المجرد، ليست كمسائل عبادة الله عز وجل وحده، أو مسائل الربوبية العامة، أو بعض الصفات التي تعرف بالفطرة والعقل كالعلو والقدرة والسمع والبصر والحكمة والكلام. لا، هذه المسائل يا إخوة لا تعرف إلا عن طريق النقل المجرد.
الكتاب والسنة والإجماع، فيشترط فيها العلم، يشترط فيها العلم. وأيضا القيد هو الالتزام، أن يكون ملتزما، لأنه قال فلم يلتزموا ذلك. وضد الالتزام هو الترك، الإعراض، ما يريدونه. قال بل استحلوا أن يحكموا بخلاف ما أنزل الله فهم كفار. انتهى من منهاج السنة النبوية. Ibnu Taimiyah berkata juga, ini tentunya kalam Syekh Shalih Fauzan menukil Ibnu Taimiyah ya. Nah, tidak diragukan lagi bahwasanya orang yang tidak meyakini wajibnya berhukum dengan apa yang Allah turunkan dan kepada Rasulnya, maka dia kafir. Ya, maka barang siapa yang menghalalkan untuk memutuskan hukum di antara manusia dengan yang dia anggap sebagai keadilan tanpa mengikuti apa yang Allah turunkan, maka dia kafir. Maka sesungguhnya tidak ada satu umat pun melainkan ya, umat tersebut memerintahkan untuk memutuskan hukum secara adil. Nah, maka bisa jadi keadilan dalam agamanya ya apa yang dianggap adil oleh para pembesar. Ya, bahkan kebanyakan di antara yang menisbatkan kepada Islam, mereka memutuskan hukum dengan adat-adat kebiasaan yang ada adat-adat kebiasaan mereka yang tidak diturunkan hal tersebut oleh Allah. Seperti ya adat-adat yang dilakukan oleh para pendahulunya, yang mereka adalah para umara yang ditaati. Ya, dan mereka menganggap inilah yang seharusnya ya hukum ditegakkan dengan hukum tersebut tanpa kitab dan sunnah. Maka ini juga adalah kekufuran. Karena kebanyakan manusia mereka telah masuk ke dalam Islam, akan tetapi mereka tidak memutuskan hukum kecuali dengan adat yang biasa berlaku. Ya, yang ditaati orang-orang yang ditaati memerintahkan dengan hal tersebut. Ya. Maka mereka apabila mereka tahu bahwasanya tidak boleh bagi mereka berhukum kecuali dengan apa yang Allah turunkan, ini disyaratkan ilmu dalam masalah ini. Ya. Ini syarat ilmu. Ya. Falam yaltazimu dzalik, namun mereka tidak beriltizam dengan hal tersebut. Ini merupakan qaidnya. Ya. Jadi mereka kalau tahu akan hal tersebut dan tidak beriltizam dengan hal tersebut, bahkan menghalalkan untuk memutuskan hukum menyelisih apa yang Allah turunkan, maka mereka adalah kufar. Selesai sudah dari kitab penukilannya dari kitab Minhajus Sunnah Nabawiyah. نعم. وهنا أيضا نقل كلاما مهما جدا للشيخ المفتي محمد بن إبراهيم آل الشيخ رحمه الله. قال الشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله وأما الذي قيل فيه أنه كفر دون كفر، كفر دون كفر، لأن السلف أجمعوا على أن هذا الكفر الذي جاء في قول الله عز وجل ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، نقل عنهم إجماع أنه كفر أصغر. لكن هذا مقيد بالحالات التي تقدمت معنا في الواقعة والنازلة، وفعل ذلك لشهوة أو لرشوة، ولم يخطر على بالهم السلف أن يأتي شخص ويغير الدين بالكلية. هذا ليس موجودا عندهم، هذا ما حصل أصلا. ما حصل في هذه العصور المتقدمة أن شخصا أو حاكما جاء وبدل الدين، استبدل الشريعة بقانون آخر، هذا ما حصل حتى جاء زمن التتار، وسيأتي معنا أنهم حكموا بشيء اسمه الياسق، دستور اسمه الياسق. فهذا في الأزمنة المتقدمة من عصور المسلمين ما حصل أن جاء حاكم أو ملك أو سلطان أو خليفة
واستبدل الشرع بشرع آخر. حتى من حكم بكفرهم من أصحاب البدع المكفرة من السلاطين كالجهمية والرافضة، الجهمية في الدولة العباسية، والرافضة العبيدية، الرافضة العبيدية في الدولة الخبيثة العبيدية، ما أتوا بشرع جديد، ما أتوا بشرع جديد، لأنهم أصلا هؤلاء يريدون الحكم. وكيف يستمدون شرعيتهم ويجعلون الناس ينقادون إليهم؟ عن طريق الحكم الشرعي، يأتون كحكام شرعيين خلفاء وأمراء مؤمنين وسلاطين للمسلمين. وإلا لو جاء شخص وقال أنا لا أحكم بشريعة الإسلام، هذا ما أحد يطيعه أصلا. فهمتم يا أخوة؟ هذه مسألة دقيقة ومهمة جدا، أن هؤلاء السلاطين المتقدمين ما يجرؤ أحد أصلا أن يأتي ويقول أنا سأأتي بشرع آخر، لأن لا أحد يطيعه، لأن الناس تريد أن تطيع الحاكم الذي يقول أنا مسلم وأحكم بالقرآن بالشريعة. هذا ما حصل أصلا، غير موجود، ولم يرد على كلام السلف. فلا يأتي شخص اليوم ويأخذ نصوص السلف في أن هذه الآية هي من الكفر الأصغر ويسقطها على من بدل الشريعة بالكلية، أي جاء بشرع آخر، دين آخر. يعني هذه مسألة مهمة جدا، هذا ما حصل. سيأتي معنا متى حصل، في زمن التتار، ولا قبل ذلك ما حصل أبدا. نعم. فلعلك تترجم هذه المسألة قبل أن نورد كلام الشيخ محمد بن إبراهيم، جزاك الله خيرا. نعم. طيب، صوت يتقطع أيضا يا شيخ، غير واضح. يعني هل سمعت اسمعوا كلامي قليل. أم لا؟ هل سمعت كلامي؟ نعم، لكن غير واضح، غير واضح. طيب هل تريد أن أعيد الكلام مختصرا؟ نعم. طيب الآن الصوت واضح؟ نعم. طيب، قلت سيأتي معنا كلام للشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله في مسألة الكفر الأصغر. ونعم، السلف رحمهم الله تعالى قالوا أن قول الله عز وجل ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون هو هذا الكفر دون كفر، يعني الكفر الأصغر الذي لا يخرج من الملة. نعم، لكن هذا مقيد، هذا مقيد بالمسائل التي مرت معنا، الذي يكون ملتزما بالشريعة بالجملة وحكم بغير ما أنزل الله لشهوة أو لرشوة وهو يعرف أنه عاص في أحد القضايا، في قضايا معينة، ولم يبدل الشرع. لذلك كان السلف يقولون أنه كفر دون كفر بهذا التقييد. ولم يرد في كلامهم أن من بدل الدين بالكلية وبدل الشرع بالكلية أنه يكفر الكفر الأصغر، هذا غير موجود في كلام السلف، لأنه لم يأتي أصلا في زمانهم شخص أو حاكم أو خليفة أو ملك وبدل الدين بالكلية، يعني أتى بشرع جديد، استبدل شريعة الإسلام بقانون جديد. هذا ما حصل، ما حصل في أزمان السلف ولا في أزمان من بعدهم، حتى أتى التتار. سيأتي معنا، سيأتي معنا حتى السلاطين الذين كفروا بسبب بدعهم المكفرة، كبعض سلاطين الدولة العباسية من الجهمية وسلاطين الدولة العبيدية الرافضية، هؤلاء كفروا لأجل بدعتهم المكفرة. حتى هؤلاء كانوا يحكمون بالشرع، يطبقون الحدود الشرعية ويحكمون بالشرع،
لأن هنا مسألة مهمة. هؤلاء السلاطين أصلا يستمدون، هذه مسألة مهمة، هؤلاء السلاطين يستمدون شرعيتهم وبقاءهم في السلطة من الحكم الشرعي، من الإسلام. يسمون أنفسهم أمراء للمؤمنين وسلاطين للمؤمنين وخلفاء للمسلمين. لماذا؟ لأنهم يأتون بحكم الشريعة، فالناس تنقاد لهم. أما من جاء، أو على فرض أن شخصا يأتي ويقول أنا سأحكم بغير الشرع، هذا ليست له شرعية أصلا، لا يكون حاكما للمسلمين، وهذا لم يحصل حتى زمن التتار، سيأتي معنا. فلذلك كلام السلف في أن قول الله عز وجل ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون، قال هو كفر دون كفر. نعم، هذا في القضية المعينة والواقعة مع من كان يلتزم بشرع الله عز وجل. نعم. Baik, jadi kita mulai masuk ke perkataan Syekh Muhammad ibn Ibrahim, ya, yang berkaitan dengan berhukum dengan selain apa yang Allah turunkan, yang merupakan kufur asghar. Itu adalah yang berkaitan dengan qadiyah muayyanah, ya, kasus tertentu yang sebetulnya si hakim tersebut berhukum dengan hukum syariat, namun dalam kasus tertentu dia melenceng, ya, baik karena riswa dan karena kezaliman dan karena hal-hal yang lain. Ya, karena apa? Adapun misalkan dari ayat wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun, barang siapa yang tidak berhukum dengan apa yang Allah turunkan maka dia adalah orang-orang kafir. Allah salaf kufrun duna kufrin, kufur duna kufrin ini adalah kufur asghar. Ya, itu yang dimaksud tadi qadiyah ainiyah tadi. Karena apa? Di zaman salaf itu tidak ada khulafa yang mereka istilahnya apa? Berhukum dengan hukum selain hukum syariat. Ya, tidak ada di masa salaf para hakim, ya, yang mereka menjadikan misalkan perundang-undangan selain kitabullah dan sunnah Nabi alaihissalam sebagai hukum syariat. Bahkan jadi daulah-daulah yang memang istilahnya apa, ada bid'ah mukafirah, ya, padanya, tetap secara garis besar mereka ini beriltizam dengan hukum syariat, ya, seperti misalkan di zaman Al-Ma'mun, ya, dan di masa-masa yang lain yang memang ada kebidahan yang mukafirah, ya. Sehingga di sini ya Pak, kata Syekh Muhammad bin Ibrahim, adapun yang dikatakan di dalamnya adalah kufrun na kufrin, apabila dia berhukum kepada selain Allah disertai dengan keyakinannya dia maksiat dan bahwasanya hukum Allah adalah kebenaran, ya. Nah, ini adalah yang terjadi padanya sesekali saja dan yang semisalnya. Nah, adapun yang menjadikan perundang-undangan secara tertib, ya, kemudian disuruh orang untuk tunduk kepada perundang-undangan tersebut, maka itu kekufuran. Walaupun mereka mengatakan kami keliru, ya, dan hukum syariat itu adil, lebih adil, maka ini kekufuran yang apa, mengeluarkan dia dari milah, dari agama. Kata Salaf Fauzan, maka Syekh rahimahullah membedakan antara hukum yang sifatnya أنا لم juz'i. أقرأ هذا بعد، أنا لم أقرأ هذا بعد. نعم، طيب. لم أقرأ. نعم. كلام الشيخ محمد بن نعم. إبراهيم رحمه الله هنا، لأنه يعني قال هذا لأن هذا الذي يعني وضع شريعة جديدة صار من الكفار لأنه لم يلتزم بالشرع أصلا، لم يلتزم بالشرع أصلا. وهذه المسألة يجب أن نفهمها جيدا، أن شروط لا إله إلا الله 7 نعرفها، وهي العلم واليقين والإخلاص والصدق والمحبة والانقياد والقبول. طيب، فهذا الذي
لم يلتزم بالشريعة أصلا. هذا الإنسان يقينا أنه لم يأتي بشرطين من شروط لا إله إلا الله. والشرط الأول الذي لم يأتي به هو القبول المنافي للرد، ولم يقبلها، لم يقبل بالشريعة فردها، لم يقبلها. والشرط الثاني الذي نقضه هو الانقياد المنافي للترك. والمقصود هنا هو ترك الدين، لم ينقد له، لم يكن مطيعا لدين الله عز وجل، لم ينقد له، فأتى بدين آخر. فعندنا يقين أنه نقض شرطين، وإلا قد يكون هو نقضها كلها، لكن ظاهر فعله أنه نقض شرطين من شروط لا إله إلا الله: الانقياد والقبول. هذه مسألة. المسألة الأخرى، وسيأتي كلام الشيخ صالح الفوزان فيها، لكن أبينها يعني، وهي أن التوحيد له ركنان: النفي والإثبات، الكفر بالطاغوت والإيمان بالله، لا إله إلا الله. والكفر بالطاغوت يجب فيه لتحقيقه أن يكفر الإنسان بجميع الطواغيت. ومن هذه الطواغيت هو الذي يشرع دينا آخر، المشرع أو التشريع أو الشريعة نفسها، هذه يجب أن يكفر بها، يجب أن يكفر بها. فمن لم يكفر بها لم يأتي أصلا بأول ركن من أركان التوحيد. هذه مسألة. ومسألة أخرى أن الذي يشرع شريعة جديدة ويستبدل شريعة الإسلام بشريعة أخرى، هذا أقام نفسه مقام الرب والعياذ بالله، جعل نفسه مشرعا. والتشريع من خصائص الربوبية. الله عز وجل هو الحكم، له الحكم الكوني وله الحكم الشرعي. فجاء هذا وأقام نفسه مقام الرب المشرع والعياذ بالله. فهذه المسائل الثلاثة إذا ضبطها طالب العلم انحلت له إشكالات كثيرة في هذه المسألة التي للأسف ما فهمها كثير من الناس بسبب عدم التأصيل. إذا ضبطت هذه المسائل الثلاث الآن التي ذكرتها بإذن الله تنحل لك كثير من العقد. نعم. طيب. للأسف يعني بعض الصوت يتقطع، لكن أحاول ما أفهمه مما طيب. ألقى. نعم. طيب. Jadi di antara syarat la ilaha illallah penting dipahami, ya. Maksudnya la ilaha illallah memiliki 7 syarat. Ya, memiliki 7 syarat. Itu apa? Ilmu, ya, yakin, ikhlas, ya, kemudian qabul, inqiyad, sidqu, dan mahabbah, ya. Maka orang yang tidak beriltizam dengan syariat Allah ini tidak memenuhi syarat la ilaha illallah, yaitu apa? Syarat qabul. Ya, syarat qabul yang menafikan tarak, ya, ya, sikap meninggalkan. Jadi orang yang tidak beriltizam dengan syariat ini berarti dia tidak memiliki qabul. Dan di antara syarat yang dilanggar oleh orang yang tidak beriltizam dengan syariat Allah adalah al-inqiyad. Ya, al-inqiyad. Jadi kalau qabul tadi menafikan rad, ya, rad penolakan. Nah, al-inqiyad ini menafikan tarak, ya, meninggalkan. Jadi orang yang tidak beriltizam, ya, dengan syariat Allah, maka dia tidak inqiyad. Inqiyad itu tunduk patuh. Ya, lawannya adalah tarak. Ya, meninggalkan acuh, artinya tidak beriltizam dengan
dengan syariat. Nah, ini ya yang harus dipahami. Tapi sebagian suara tadi terputus-putus ya. Nah, Syekh. نعم. والمسألة الثانية والثالثة ما ذكرتها. المسألة الثانية قلت أن التوحيد له ركنان: النفي والإثبات، الكفر بالطاغوت والإيمان بالله. هل الصوت عندك واضح أستاذ الآن؟ هل Nah, الصوت واضح؟ طيب. التوحيد له ركنان. ya, tauhid ini adalah menafikan dan menetapkan ya, menafikan نعم. kufur kepada tagut dan iman kepada Allah. Nah, نعم. ومن الطواغيت التي يجب أن يكفر بها المؤمن لكي يحقق إيمانه ويصح منه هو التشريع بشرع غير شريعة الله، أو المشرع الذي يشرع شريعة مضادة لشرع الله، فهذا يجب أن يكفر به. فهذا الذي بدل الدين وجاء بدين آخر وجاء بشريعة أخرى، هذا ما حقق الكفر بالطاغوت، أي لم يأتي بهذا الأصل الأول. نعم. jadi tauhid adalah tadi iman kepada Allah dan kufur kepada tagut. Nah, maka di antara tagut yang harus diingkari adalah dalam bab tasyrik. Jadi orang-orang yang atau siapapun yang membuat syariat selain dengan apa yang Allah turunkan, maka itu adalah tagut yang harus diingkari. Maka barang siapa yang tidak mengingkari hal tersebut, ya, maka dia belum merealisasikan kufur kepada tagut. Dikarenakan iman dan tauhid ini adalah ya, menafikan dan menetapkan. Ya, iman kepada Allah dan kufur kepada tagut. Nah, نعم. والمسألة الثالثة: الذي يشرع شريعة جديدة ويستبدل الإسلام وينحي شريعة الإسلام ويأتي بشريعة أخرى، هذا قد أقام نفسه مقام الرب جل وعلا والعياذ بالله، لأن التشريع من خصائص الربوبية، فالله عز وجل هو له الحكم الكوني وله الحكم الشرعي. الذي يأتي بشريعة أخرى قد جعل نفسه مكان الرب جل وعلا والعياذ بالله، وهنا هذا لا شك في كفره بسبب هذا الأمر. نعم. jadi orang yang membuat syariat selain apa yang Allah turunkan, maka dia telah mengambil posisi Allah Subhanahu wa taala. Karena tasyri' membuat syariat ini adalah merupakan hak rububiyah Allah Subhanahu wa taala yang tidak boleh ada sekutu di dalamnya. Maka ketika seorang membuat syariat sendiri, membuat perundang-undangan sebagai ganti daripada syariat Allah, maka dia telah mengambil wewenang rububiyah Allah Subhanahu wa taala dalam tasyri' wal iyadzubillah, dan ini merupakan kekafiran, ya, tidak diragukan lagi. Ini adalah merupakan bentuk kekafiran. Nah. نعم. يقول الشيخ صالح الفوزان معلقا على كلام الشيخ محمد بن إبراهيم، يقول: ففرق رحمه الله بين الحكم الجزئي الذي لا يتكرر وبين الحكم العام الذي هو المرجع في جميع الأحكام أو غالبها، وقرر أن هذا الكفر ناقل عن الملة مطلقا، يعني الحكم العام، وذلك لأن من نحى الشريعة الإسلامية وجعل القانون الوضعية بديلا منها، فهذا دليل على أنه يرى أن القانون أحسن وأصلح من الشريعة، وهذا لا شك أنه كفر أكبر يخرج من الملة ويناقض التوحيد. نعم.
Nah, kembali kepada kalam Shalih Fauzan hafizahullah taala, ya. Maka Syekh rahimahullah membedakan, ya. Maksudnya di sini Syekh Muhammad ibn Ibrahim yang membedakan antara hukum yang sifatnya juz'i, ya, dalam bagian tertentu yang tidak berulang atau kasus tertentu yang tidak berulang dengan hukum yang sifatnya umum yang itu dijadikan rujukan di dalam seluruh hukum-hukum atau di dalam kebanyakan hukum-hukum. Nah, dan Syekh menetapkan bahwasanya kalau yang seperti itu adalah kekafiran yang mengeluarkan dari ya, secara mutlak. Ya. Yang demikian itu dikarenakan orang yang mengesampingkan syariat Islamiyah dan menjadikan undang-undang bikinan sebagai ganti daripadanya, maka ini merupakan dalil bahwasanya dia menganggap bahwasanya perundang-undangan tersebut lebih baik, lebih maslahat daripada syariat. Maka yang seperti ini tidak diragukan lagi itu merupakan kufur akbar yang mengeluarkan pelakunya dari agama dan itu bisa membatalkan tauhid. Nah. نعم. في الحاشية روى ابن أبي حاتم عن ابن عباس رضي الله عنه في تفسير قول الله تعالى: ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. قال ابن عباس: ليس بالكفر الذي تذهبون إليه، يعني ليس الكفر الأكبر. وهذا رواه الحاكم في مستدركه وقال: صحيح على شرط الشيخين. إذن كلام ابن عباس صحيح ولا عبرة بمن ضعف كلامه، بل نقل الإجماع على ذلك في كتب العقيدة، نقل الإجماع على ذلك في كتب العقيدة، فلا عبرة بمن ضعفه. طيب، قال العلامة أحمد شاكر المصري المحدث رحمه الله في عمدة التفسير عن الحافظ بن كثير معلقا على كلام ابن عباس ومبينا أن الحكم بغير ما أنزل الله في قضية معينة يختلف عن تبديل شرع الله. قال: وهذه الآثار عن ابن عباس وغيره مما يلعب به المضلون في عصرنا هذا من المنتسبين للعلم ومن غيرهم من الجراء على الدين، أي الاجتراء والتعدي على الدين، يجعلونها عذرا أو إباحية للقوانين الوثنية الموضوعة التي ضربت على بلاد المسلمين. انتهى كلامه. نعم. Di dalam hasyiah dikatakan Ibnu Abi Hatim meriwayatkan dari Ibnu Abbas di dalam tafsir firman Allah Ta'ala, "Walam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun." Dan barang siapa yang tidak berhukum dengan apa yang Allah turunkan, maka mereka adalah orang-orang yang kafir. Berkata Ibnu Abbas, kufur di situ tidak seperti yang kalian pahami. Ya. Asar ini riwayat Al-Hakim dalam kitab Mustadraknya. Dan Al-Hakim mengatakan sahih berdasarkan syarat Asy-Syaikhan, itu Bukhari dan Muslim. Nah, kemudian berkata Al-Allamah Ahmad Syakir rahimahullah di dalam kitab Umdatut Tafsir dari Al-Hafidz Ibnu Katsir, ya, beliau menta'liq dan menjelaskan bahwasanya hukum dengan selain apa yang Allah turunkan di dalam qadiyah muayyanah, dalam kasus tertentu, ini berbeda dengan mengganti syariat Allah. Jadi kalau hukum yang sifatnya kasuistis, ya, kasus tertentu, ya, yang tidak berulang, yang bukan aturan jadi aturan baku gitu kan, ini berbeda dengan mengganti syariat. Ya. Dan asar-asar ini dari Ibnu Abbas dan yang lainnya, ya, di antara asar yang dipermainkan oleh orang-orang yang sesat di zaman kita ini. Di antara orang-orang yang menisbatkan diri kepada ilmu, ya, dan dari selain mereka. Dan ini termasuk bentuk keberanian, maksudnya kekurang ajaran terhadap agama. Di mana mereka menjadikan asar Ibnu Abbas ini sebagai uzur, ya, sebagai alasan atau untuk dijadikan sebagai legalitas
ditegakkannya hukum-hukum perundang-undangan paganisme, ya berhala, yang memang diada-adakan. Yang dimana perundang-undangan ya tersebut diberlakukan di berbagai negeri Islam. Intaha kalamuhu. نعم. وقال العلامة محمد الأمين الشنقيطي رحمه الله في تفسير أضواء البيان: فصرح بأنهم مشركون، يعني الله عز وجل فصرح بأنهم مشركون بطاعتهم. هذا شرك طاعة، شرك في الطاعة. قال: وهذا الإشراك في الطاعة واتباع التشريع المخالف لما شرعه الله هو المراد بعبادة الشيطان في قوله: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وبهذه النصوص السماوية التي ذكرناها يظهر غاية الظهور أن الذين يتبعون القوانين الوضعية التي شرعها الشيطان على ألسنة أوليائه مخالفة لما شرعه الله جل وعلا على ألسنة رسله صلى الله عليه وسلم، أنه لا يشك في كفرهم وشركهم إلا من طمس الله بصيرته وأعماه عن نور الوحي مثلهم. نعم. Berkata Al-Allamah Syankiti rahimahullah di dalam tafsir Adwaul Bayan, maka secara sharih ya bahwasanya mereka adalah musyrik disebabkan ketaatan kepada mereka, maksudnya kepada para tagut, ya, pada hukum tagut. Dan kesyirikan ini adalah kesyirikan di dalam ketaatan dan mengikuti pensyariatan yang menyelisihi apa yang Allah syariatkan. Dan itulah yang dimaksud dengan peribadahan kepada syaitan yang terdapat dalam firman Allah Ta'ala, alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Bukankah aku telah mewasiatkan kepada kalian, wahai bani Adam, janganlah kalian beribadah kepada syaitan, sesungguhnya syaitan adalah musuh yang nyata bagi kalian. Maka berdasarkan nas-nas samawiyah ini yang kami sebutkan, maka sangatlah nampak dengan jelas bahwasanya orang-orang yang mengikuti qawanin, ya, perundang-undangan yang dibikin-bikin, yang disyariatkan oleh syaitan melalui lisan para walinya, menyelisih apa yang Allah syariatkan, apa yang Allah Jalla wa Ala syariatkan melalui lisan para rasulnya sallallahu alaihi wasallam, maka tidak diragukan lagi tentang kekafiran mereka dan kemusyrikan mereka kecuali orang yang Allah tutup ya basirahnya, mata hatinya. Jadi tidak ragu lagi kekafiran orang yang tadi ya membikin qawanin wad'iyah ya, kecuali orang yang memang basirahnya, mata hatinya Allah tutup, Allah padamkan ya, dan Allah butakan dari cahaya wahyu ya semisal mereka. Nah, نعم. وقال العلامة الشوكاني في مجموعة رسائل السلفية له، قال: فلنبين لك حال القسم الثاني، وهو حكم أهل البلاد الخارجة عن أوامر الدولة ونواهيها، إلى قوله: منها أنهم يحكمون ويتحاكمون إلى من يعرف الأحكام الطاغوتية منهم في جميع الأمور التي تنوبهم وتعرض لهم، يعني تصيبهم، من غير إنكار ولا حياء من الله ولا من عباده، ولا يخافون من أحد، بل قد يحكمون بذلك بين من يقدرون على الوصول إليهم من الرعايا ومن كان قريبا منهم. وهذا الأمر معلوم لكل أحد من الناس، لا يقدر أحد على إنكاره ودفعه، وهو أشهر من نار على علم. ولا شك ولا ريب أن هذا كفر بالله سبحانه وتعالى وبشريعته التي أمر بها على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم، واختارها لعباده في كتابه وعلى لسان رسوله صلى الله عليه وسلم، بل كفروا بجميع الشرائع من عند آدم عليه السلام إلى الآن. وهؤلاء جهادهم واجب وقتالهم متعين حتى يقبلوا أحكام الإسلام ويذعنوا لها ويحكموا بينهم بالشريعة المطهرة ويخرجوا من جميع ما هم فيه من الطواغيت الشيطانية. ومع هذا فهم مصرون على أمور غير الحكم بالطاغوت والتحاكم إليه، وكل منها على انفراده يوجب
كفر فاعله وخروجه عن الإسلام. انتهى كلامه. نعم. Baik. Berkata Al-Allamah Syaukani rahimahullah di dalam Majmu' Rasail As-Salafiyah, yaitu Al-Imam Syaukani, ya, maka kami akan menjelaskan kepadamu keadaan pembagian atau bagian yang kedua, yaitu ya, menghukumi ya ahlul bilad ya, al-kharijiyah dari perintah daulah dan larangan-larangannya ya sampai kepada ucapannya di antaranya bahwasanya mereka memutuskan hukum dan berhukum kepada yang diketahui atau kepada yang mengetahui hukum-hukum tagutiyah ya di antara mereka di dalam segala urusan ya yang menggantikan mereka atau yang datang kepada untuk mereka tanpa pengingkaran, tanpa rasa malu kepada Allah dan tidak juga malu kepada hamba-hambanya dan tidak takut kepada siapapun. Bahkan bisa jadi mereka memutuskan hukum dengan hal tersebut ya. Padahal di antara mereka ada yang sanggup untuk sampai kepada mereka dari kalangan para rakyat dan yang dekat dari mereka. Ya, dan perkara tersebut telah diketahui bagi siapa saja di antara manusia. Ya, tidak ada satupun yang mampu untuk mengingkarinya dan menolaknya. Ya, dan itu lebih masyhur daripada api yang diketahui secara pasti ya, oleh ilmu. Maka tidak diragukan lagi bahwa ini merupakan bentuk kekufuran kepada Allah Subhanahu wa taala dan kepada syariatnya yang Allah perintahkan dengannya melalui lisan Rasulnya. Yang Allah pilih hal tersebut untuk hamba-hambanya dalam kitabnya melalui lisan Rasulnya. Bahkan mereka kufur kepada seluruh syariat dari sejak Adam alaihissalam sampai sekarang. Maka mereka itu wajib berjihad melawan mereka dan memerangi mereka itu harus ya, sampai mereka menerima ya, hukum-hukum Islam dan tunduk terhadapnya dan memutuskan hukum di antara mereka dengan syariat yang suci dan keluar dari keadaan yang sedang mereka alami ya, di mana mereka berpegang dengan togut-togut syaitani. Nah, walaupun demikian tetap mereka terus-terusan di atas perkara-perkara selain hukum dengan togut dan berhukum kepadanya ya. Dan masing-masing dari hal tersebut ya, secara tersendirinya bisa menyebabkan kekufuran pelakunya dan keluar dari Islam. Nah. نعم. وقال العلامة عبد الرزاق العفيفي وهو كان عضوا في اللجنة الدائمة، وهو مصري، عالم مصري، لكن كان في المملكة ومن علماء اللجنة الدائمة رحمه الله، في كتابه في شبهات حول السنة ورسالة في الحكم بغير ما أنزل الله، قال: من كان منتسبا للإسلام عالما بأحكامه ثم وضع للناس أحكاما وهيأ لهم نظما ليعملوا بها ويتحاكموا إليها وهو يعلم أنها تخالف الإسلام فهو كافر خارج عن الإسلام. انتهى كلامه. Berkata Al-Allamah Abdul Razak Afifi, ini salah satu ulama lajnah daimah rahimahullah, dalam kitab Syubhat Haula Sunnah dan Risalah fil Hukmi bi ghairi ma anzalallah, maka barang siapa yang menisbatkan kepada Islam dan dia tahu hukum-hukumnya, kemudian dia malah meletakkan ya, malah membuat hukum-hukum ya, dan mempersiapkan bagi mereka aturan-aturan ya selain aturan Islam supaya diamalkan, supaya berhukum kepadanya. Padahal dia tahu itu menyelisih Islam, maka dia kafir, keluar dari Islam. نعم. وقال العلامة ابن عثيمين رحمه الله في شرح رياض الصالحين: وهؤلاء المحكمون للقوانين لا يحكمونها في قضية معينة،
خالفوا فيها الكتاب والسنة لهوى أو لظلم، ولكنهم استبدلوا الدين بهذا القانون، وجعلوا هذا القانون يحل محل شريعة الله، وهذا كفر. حتى لو صلوا وصاموا وتصدقوا وحجوا فهم كفار ما داموا عدلوا عن حكم الله وهم يعلمون بحكم الله إلى هذه القوانين المخالفة لحكم الله، إلى أن قال: فلا تستغرب إذا قلنا إن من استبدل شريعة الله بغيرها من القوانين فإنه يكفر ولو صام وصلى، لأن الكفر ببعض الكتاب كفر بالكتاب كله، فالشرع لا يتبعض، إما تؤمن به جميعا وإما أن تكفر به جميعا، وإذا آمنت ببعض وكفرت ببعض فأنت كافر بالجميع. انتهى كلامه. Baik, berkata Al-Allamah Ibnu Utsaimin rahimahullah dalam Syarah Riyadhus Shalihin, maka mereka yang membuat hukum, artinya apa, yang memutuskan hukum dengan perundang-undangan, mereka tidaklah menjadikan hal tersebut landasan hukum di dalam kasus tertentu, akan tetapi itu berlaku umum. Mereka menyelisih di dalamnya kitab dan sunnah, berdasarkan hawa nafsu atau kezaliman. Akan tetapi mereka merubah agama dengan undang-undang tersebut, dan mereka menjadikan undang-undang tersebut menghalalkan, mendudukan undang-undang tersebut sebagai syariat Allah, memposisikan undang-undang tersebut sebagai syariat Allah. Maka ini kekafiran. Walaupun mereka salat, saum, sedekah, haji, maka mereka kafir selama mereka melenceng dari hukum Allah dan mereka mengetahui hukum Allah tersebut. Maka mereka malah memilih perundang-undangan yang menyelisih hukum Allah tersebut. Maka jangan heran ketika kami mengatakan bahwasanya orang yang merubah syariat Allah dengan yang lainnya di antara perundang-undangan, maka dia kafir walaupun saum, salat. Dikarenakan kufur kepada sebagian kitab, kufur kepada seluruhnya, dan syariat tidak boleh dibagi-bagi. Apakah kamu beriman? Pilihannya apakah kamu iman kepada seluruhnya atau kufur kepada seluruhnya? Maka apabila kamu beriman kepada sebagian dan kufur kepada sebagian, maka akhirnya kamu kafir kepada seluruhnya. نعم. وقال أيضا العلامة ابن عثيمين في رده على كلام الألباني في رسالته التي سماها فتنة التكفير، وهي مليئة بالإرجاء هذه، وقد تكلمنا عنها سابقا أنها الأصل الذي أخذه الحلبي وكتب كتابه التحذير من فتنة التكفير، هو نفس الكتاب يعني لا فرق، لكن الحلبي أخذ إذنا من الألباني وجعله باسمه. نعم. فرد عليه في الحاشية الشيخ ابن عثيمين كلام الألباني في حصره لكفر المبدل للشرع بالاستحلال القلبي، فقال الشيخ ابن عثيمين: هذا الكلام جيد، يعني أن هؤلاء الذين يحكمون على ولاة المسلمين بأنهم كفار ماذا يستفيدون إذا حكموا بكفرهم؟ أيستطيعون إزالتهم؟ الجواب: لا يستطيعون. وإذا كان اليهود قد احتلوا فلسطين من عام 1948 ومع ذلك ما استطاعت الأمة الإسلامية كلها عربها وعجمها أن يزيحوها عن مكانها، يعني اليهود، فكيف نذهب ونسلط ألسنتنا على ولاة يحكموننا ونعلم أننا لا نستطيع إزالتهم، وأنه سوف تراق دماء وتستباح أموال وربما أعراض أيضا ولن نصل إلى نتيجة. إذن ما الفائدة؟ حتى لو كان الإنسان يعتقد فيما بينه وبين ربه أن من هؤلاء الحكام من هو كافر كفرا مخرجا عن الملة، فما الفائدة من إعلانه وإشاعته إلا إثارة الفتن؟ هذا كلام مهم. يعني كلام الشيخ أن من اعتقد كفر شخص لا يلزم من ذلك أن تصرح به وتعلن ذلك وعلى المنابر وهذا الفلان الطاغوت الكافر وما إلى ذلك من هذا الكلام، وتجعل صفحة الفيسبوك عند كل هالكلام عن الحكام والدول والسياسة. هذا ليس من نهج السلف.
هذا ليس من منهج السلف، وهذا فيه من المفاسد ما الله به عليم، ومفسدته أعظم من مصلحته. لكن الشيخ يقول أنت إذا رأيت كافرا ثبت عندك كفره تعتقد كفره، لا يلزم من ذلك أن تصرح بذلك. هذا معنى كلام الشيخ. قال كلام الشيخ الألباني جيد جدا، ولكننا قد نخالفه في مسألة، أنه لا يحكم بكفرهم إلا إذا اعتقدوا حل ذلك. هذه المسألة تحتاج إلى نظر، لأننا نقول من اعتقد حل ذلك حتى لو حكم بحكم الله وهو يعتقد أن حكم غير الله أولى فهو كافر كفر عقيدة، لكن كلامنا عن العمل. وفي ظني أنه لا يمكن لأحد أن يطبق قانونا مخالفا للشرع يحكم فيه بعباد الله إلا وهو يستحله ويعتقد أنه خير من قانون الشرع. هذا هو الظاهر، وإلا فما الذي حمله على ذلك؟ قد يكون الذي حمله على ذلك خوف من أناس آخرين أقوى منه إذا لم يطبقه، فيكون هنا مداهنا لهم، فحينئذ نقول هذا كافر كالمداهن في بقية المعاصي. يعني يقصد الذي يداهن في الكفر يكون كافرا، والذي يداهن في الفسق يكون فاسقا. هذا المعنى. فأهم شيء في المسألة هو مسألة التكفير الذي ينتج العمل، وهو الخروج، يعني الخروج المسلح بالسلاح، وهو الخروج على هؤلاء الأئمة. وهذا هو المشكل. نعم، لو أن الإنسان عنده قدرة وقوة يستطيع بها أن يصفي كل حاكم كافر له ولاية على المسلمين لكان هذا نرحب به ونعم ما يكون، ولكن المسألة ليست على هذه الصفة وليست بهينة. يعني الشيخ ينهى عن الخروج وينهى عن التصريح بالتكفير. هذا خلاصة كلام الشيخ. وأيضا أن الكفر لا يكون فقط بالاعتقاد في هذه المسألة، بل هو بالعمل، بالتبديل. نعم. Baik. Dan Al-Alamah Ibnu Utsaimin rahimahullah, ini sebagai bantahan kepada kalamnya Syekh Al-Albani dalam risalah Fitnah Takfir. Ya, kitab beliau, dan juga ini ditulis kembali oleh Ali Hasan Al-Halabi. Ya, berkaitan dengan apa? Dia membatasi kekafiran orang yang merubah syariat dengan istihlal qalbi, dengan penghalalan hati. Nah, faqal, kemudian mengatakan hadal kalam jayyid, kalam ini bagus, ya. Maksudnya apa? Bahwasanya mereka yang menghukumi kepada ulah kaum muslimin bahwasanya mereka kufar, apa yang mereka ambil faidah ya dari hal tersebut ketika mereka menghukumi kekafiran mereka? Apakah mereka mampu untuk melengsarkan mereka? Ya, maka jawabannya enggak mampu bisa melengsarkan mereka. Maka apabila Yahudi telah menjajah Palestina sejak tahun 1948, dan walaupun demikian maka umat Islam tidak mampu untuk baik Arab maupun ajamnya untuk mengusir Yahudi dari tempatnya. Nah, maka bagaimana kita pergi dan menggunakan lisan-lisan kita ya untuk menghukumi para bulah, ya. Dan kita tahu bahwasanya kita tidak bisa menghilangkan mereka atau mengganti mereka. Ya. Dan bahwasanya akan berdampak ditumpahkannya darah dan dihalalkannya berbagai harta, dan bahkan bisa jadi harga diri. Dan kita tidak akan sampai kepada hasil. Kalau demikian apa faedahnya? Bahkan kalau sekiranya saya yakini meyakini antara dia dan Robnya bahwasanya di antara para hukam tersebut ada yang kafir keluar dari millah, maka apa faedahnya kalau diumumkan, disebarkan, kecuali hanya menebar fitnah. Memang tadi ya, artinya sibuk mencela hukam, bahkan istilahnya menggombar-gomborkan misalkan kekafiran. Ini bukan thariqah Ahlus Sunnah ya. Nah, kemudian kalam Syekh Albani jayyid dan bagus sekali. Akan tetapi kata Syekh Utsaimin,
kita menyelisihinya di dalam satu permasalahan. Itu dia tidak menghukumi ya kufurnya mereka kecuali kalau dia meyakini halalnya hal tersebut. Jadi membatasi kufur itu kepada istihlal qalbi. Maka ini permasalahan butuh kepada peninjauan ulang. Dikarenakan kita katakan barang siapa yang meyakini halalnya hal tersebut, walaupun dia menghukumi dengan hukum Allah, namun dia meyakini bahwasanya hukum selain hukum Allah itu lebih utama, maka dia kafir akidah. Akan tapi pembahasan kita tentang amal, dan berdasarkan dugaanku bahwasanya tidak mungkin seseorang memberlakukan undang-undang yang menyelisihi syariat, ya, yang dia menjadikannya sebagai hukum untuk menghukumi hamba-hamba Allah, kecuali memang dia menghalalkan, meyakini bahwasanya itu lebih baik, ya, bahwasanya itu lebih baik daripada aturan syariat, dan itu yang zahir. Kalau tidak demikian, apa yang menyebabkan dia melakukan hal tersebut? Nah, maka bisa jadi yang membawa dia kepada hal tersebut adalah rasa takut dari manusia yang lain yang lebih kuat darinya. Kalau dia tidak menerapkan undang-undang tersebut, sehingga di sini dia bermudahanah terhadap mereka, yang menjilat terhadap mereka. Maka ketika itu kita katakan ini kafir, seperti orang yang bermudahanah di dalam kemaksiatan yang lain. Maksudnya orang yang bermudahanah dalam kefasikan, maka dia fasik. Orang yang bermudahanah di dalam kemaksiatan, maka dia dihukumi maksiat. Ya, maka yang lebih penting ya, di dalam permasalahan ini adalah masalah takfir yang menghasilkan amal, ya, yaitu keluar dari khuruj atas para pemimpin tersebut, dan ini yang muskil, ya. Ini yang muskil. Artinya apa? Kita harus memperhatikan maslahat dan madarat. Jadi menggembor-gemborkan misalkan kesalahan atau kekufuran hukam ini bukan thariqah Ahlus Sunnah, ini bisa menimbulkan fitnah. Ya. Taib. Ya, kalau sekiranya seseorang memiliki kemampuan dan kekuatan, ya, untuk bisa mensterilkan dari setiap hakim. ذهب صوتك يا أستاذ. ما زلت معنا؟ طيب يا شيخ. رجع صوتك يا أستاذ. نعم. ذهب ورجع. نعم. طيب. Daud tadi sampai mana kira-kira anak? قلت وصلت إذا وهذا هو المشكل. وهذا هو المشكل. طيب. Ya, selanjutnya, kalau sekiranya seseorang yang memiliki kudrah, kemampuan dan kekuatan, yang dengannya dia mampu ya mensterilkan setiap hakim yang kafir, yang memiliki kekuasaan kepada kaum muslimin, maka tentu kita menyambutnya, dan itulah sebaik-baik yang terjadi. Akan tetapi permasalahannya tidak seperti itu, ya, dan itu bukan perkara yang mudah. Intah kalamuhu. نعم، نقف هنا وإن شاء الله في الأسبوع القادم.